Mbiyamo n'abantu baitu ba Nyamira onataka nkwanire gente Senator Okong'o rioka asa matanga muna chibesa chaibirwe chibesa ekero toko uchibesa ritanga ntanyera gota chibesa newe totena natome chibesa Senator yo matabwati chinguru chokoro chibesa Senate as a Senate nara ile chinguru chokoro ri chibesa. Number 2, akata okara matumisi order general nera wacheki na matumisi akorubu yose akorubu. Kwanza mnabona chwe zitoko nyoro mwaka oyo yoche 5.3 billion. Ase 5.3 3.8 jenda seme shahara yaba kori emermo. Echinde chigo tigara na itoko ora mayo na itoko ready sector mebara na jitoko ora materials abana basomeriwa na kiregento kaganderete na jitoko ora nonye ne diesel abakori emermo bagutumya kigari kwenda okore gasi korora baremi korora abanyabiashara ebintu bnebi yochibeza chigotigara uchira abana 1.5 billion na aseji 1.5 kwanyoranga 700 chairu na bending bills echati gara 700 na choko bagoro senchizana iyo amana ya cheto kwana about industrial park yare ngene yento yoga chachia tu ikiagara chibese chichi asoje industrial park zile badiri ya bwango foundation ya take a lot of time naende akrochi wakanwa a committee nero was supervise project remanded by engineers waru certificate chiwechanya wakanwa contractor igo a project na contract kwa gacha na chiwesa chiwakano kulingana ne certificate chia engineers igo owo itaraundi ateberigereria Nyaribo chiwesa Nyaribo ndiye chiwesa onye ndi na chiwesa tamaji asa ko report y'abantu bayibire yagona kuoga mwe barara ganjira abantu barejweza asinari bakoirwa ito you report anti corruption osedisi yao iwo tabazo biyo na mondo tachizukuru tamaiti namanyete onye gotete chikura ndu yangu sabaye chikura ebiroge by'abana inji na barako chikura kibarako chikura urembero lakini njire yo saba mondo kira ko ikura sabe kura yao keba sera yao atebenge jokora nyeri batari okora igo